Phasalo achomsa commercial gas cylinder ni rangmari 994 rang kwbang khlai rwkha central government. Swkango tongmani 2587 rang 50 poisa, tabuk a commercial gas cylinder ni rangmari thangwi sogwikha 3581 rang 50 poisa o. Aswk baniya khlainairok gas agency o commercial gas cylinder naharnani thangwi jwngjalo khlainani nangkha. Achomsa abo hai khe rangmari kwbang khlaijakmani no twi jwngjalo khlaijak tabuk baniya khlainairok. Aboni bagwi lukurokni kha kamung jesa jora phano kwbang wngwi mano domestic gas cylinder ni rangmari bo hwnwi. ছিল 2587 টাকা 50 পয়সা, আর আজকের রেটটা আইছে 3500, 3581 টাকা 50 পয়সা। তাহলে আপনার এই ফিগারটা 994, 994 টাকা বাড়ছে। KG commercial, 19 KG commercial cylinder. এটা যেটা বাড়ছে, এটা হলো 19 KG commercial cylinder, আর ডোমেস্টিকটা সেম রেটই আছে, গত মাসে যা ছিল তাই আছে। যে আমার কাছে স্টক নাই, কারণ 19 কেজি প্রোডাক্টই বন্ধ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.